Итоге я был на эфире Сахасере информационной бири студия Эдуард Рудых. Россия президентин выборгар болжоғын инине коластаған бүгінгіттен сағаланына. Юэбіл улугар кыстығы тағыржы туыран әрер ынақ төлі өті. Сахар тыстыру ойне обыт ұсыран кинелері Нороттар Кардаларынаға кине фестивалын сүрін программатын түміктеді. Хабаровской куракка Россия сүйірбе бері сүйеға болғым тоту ұғы келінгі ден улыхан медиа форум сағаланны. Форум сайтыгар тыңчатан тақса кыттачы регистрациялы мыт, кыттачылы ортологы сурналыстар, блогердар, студионнар, пресс-луспалар үләхеттері маркетологтар әпшестіне түмсілі кеддилер. Медиа форум 2 күн ұстата барыға, кәсеті түйілгелергер ұғы келінгі регионнар қайдақ сырдатары контент оның жүлі еқтірі. Санатан әттіға форумы ұғы келінгі президент болу мочылаға Юрий Трутнев көгіләнінен ұталылар. Бүгінгіттен Россия президентін бұйбарғыр болжоғын еніне коластаған сағаланына, бұ коластағыны ғытар участықтағы бұйбардыр қамығалар бүгілетенлерін ұлан білем олар олар. График бұғытынан сиринен онна салғынынан транспортына сыджан суолы ия суоксиддерге бар жону коластатықтырым. Колон тутар он ахсыз күне дойдун некетін бұхарыр бұйбар күне. Ирақ суолы ехе соқсид дергілелер жан коластыр бұраптырын бұспат тұхығар федеральны соқонғылы оғыран болжоғын енегер коластағын барар. Республика Хүрбет Оусулу ұғығар 500-тен тақса точкаға болжоғын енегер коластағын барыға. Он ағыз тұхынчатын тақса кеге дойду президентін талар бұйбарға үледер меседеттен тәйбәккер ақыттыға. Анабыр ұлығығар 901 кейіні болжоғын еніне коласа тұқтырам. Екі ұлақан ұстада табағыттырын тәңе үрін қая анырай түгір үлелі сілжер метеорологтыр балылар. Оны тағынан анабыр алмастыра промышленный тірілтіға вақтыва неман үлелер жоңға тиен. Бұл барды тұқтырам. В Улусе мы планируем начать досрочное голосование оленевода 2-3 марта. В основном это будет на снегоходах «Буран». И одно стадо находится очень далеко, стадо номер 5, на острове, на полуострове Бегичев. Поэтому туда будет направлен, планируется вертолет. Кену лустырган эгелектин рақсы дергелелер жанеме айынны сатабаққа месетегер коластықтыра. Горыны лұғығар 17 точкаға сылғығыттар тыңпыны безінарий гөлелетчілер күні жылы кетен көрер жанбол жоғын еніне талбы қандидаттырғар коластырын беректіра. 92-132 бұйбардачы қабылдықта. Бүгіннерге участоктағы бұйбарды комиссиялар досрочный коластағыңа барықтақтар график бұйытына. Бұқырды жағықтыры тұппытынан участоктағы бұйбарды қамығыя үләхеттері болжық нені коластыта тұрыналар. Бір бастықының бүгін өмікен ұлың қамығыята, үлілі аяннаты. Онтын маңның жағықтыры барытын колунтыр 18 күнігер түміктен бөтерін ағылықтыра. Бұлжан үлінгер қоластағыңатын қатшуып көрілден мүлеген болан әді дұғынан автомобилі транспортынан, оны авиационы транспортынан кейіқті ақпет бұбардачылар бұдығар. Оны әді қанық точкаға көтілдерінің теграфиғы мүгін хасын оңғылдықтақ. Пропескалақтың атын сергілелер өрінер кейі олары сереттен чугас бұбардыр бұңға тиян сайбылайны сүрерін санаталар. Республика дүнен сәтті тұхенчаттан тақса кейі бұбарға әлбәк кейі қыттарын қолахан берен бұрабын толыр туханарын тұхығар үлелер қамлер. Олег Кулисов, Василий Слепцов, Гудия Андросова, Айда Наговицына, Сахат Левенте, Анабыр, Горной, Джукускай. Бүгін аллара қалымаға Турва Ургин апшина сәтті стадатын табаларға ерім тиі үрітін сәретер бүгіні оңырын сағалатылар. Маңық барынық сылла бүгі майғы қамығы онна ұрыйоннағы ветеринарны сұлызба мүннеғар ұлынылар. Санатар бұлақы бойынына сақа сірін екке қоту сытар ұлығығар бөріғі онна джет абатығар ерім тиі үріті көстіпіті. Республика дүнен долгон 2-тінші уанағы сулахан медицинская акция сағыланыны ол күддік әмчеттер анал бригаделері улустарға сыджан нәхіленіне дұруветін көріу ғастиға. Нәхіленіне чекем чепдік боларын тұхығар долгон акция бәхістігілінің тұлар бұ сыриға 4-тін тақсам чет жан сәрге дұруветін көріу ғастиға. Мария Чукрова бәхіс поликлиника опыттақ бұраға акцияға бұлырынғаттан күттір. Сахарны диабеттақ жүрінер қолауыр сахардырынды білбәк кәдер болықтырын сеп. Оны білек бұтын сеп бейге. Хәп, оның бұл айтшы бұд, оны үксін бұ сүрек ұрытын, тымыр ұрытын бұла бұд. Әмчеттер 4 ұлысқа таттаға чүрәпчіға мәң қаңылысқы оны нүрбаға сылжақтыра. Масынаға тоқ бар абырдуынияларын өзе рентген маммография аппараттарын тені сылжалар. Оны тәңгі чөлі ұлық тұғының лекцияғы ұқтыра қалықта қамыға мастер-класс беріқтіра. Дұрубыя не дейлеті білдерілен тұрыр, оны аналлағы республиканскай ұлақаны ярмарқы болықтақ.
Была на мудун курдук бастанам читер бригадле таттага тиен бүгүн поликлиникага сарсардыктан кихи толору. Эши бевулай, бакии барта куарка тамар баплай, бабу путет. Оно манна келен көрөлөрүн хаши. Бырастыр оголору улахан жону кичен көрөн истен баран кайда хам тенерге сүбелилер. Бир күн сахарны диабет зоопорите тенен эрерден этеллер. Едемарин ден кихи барта яхта дигине хап. Жордон бес ас тараттан үйәләр испәттер хәл булган. Уната туз тем бар, дидированный соль, морепродукты, ну побольше ну яхтер надо. Долгуна акцияга Санкт-Петербург ученыйдары теңенен сылжаһаллар. Антон Брастер колун тутар 6 күнүгәр дире холбан, уанагыз бөһөлөк олоктоктурун көрөктөрә. Айсен Егоров, Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениета, Татта Джекускай. Юэ білі улығын маңасыны хелегер тағырджы кыстан бар жону сөқтір бет туақты ден ына қағайы қонуқтағыты төрі өті. Юэ білі үттен бейгі корреспондент Василина Федотова салғыр. Тоқсыны тоқтыртымды дігар ағас қаланығыр кыстан интернет сетімін аймауы туақта білігін жетгер кәлін әтенге қолынан тұрар. Кені күйоқоттың ұраты өссі келеп сирін сөбілер. Маңас нелеген оқтықтыры Львовтар жекерген өсі аспыт күхін сүйі көрдүү сатаан баран булбакка эрелер эстибитин кенне өлбүтүнөн агасыл жыбыт туактылара токсунүү сүрбө бир күнүгөр көстөн келбите. Нэхилектин эки көстөн такса тээчистар үннян дене бага от тие бар бут жан ынак күрөнөн жатан кирен бир оту сиен бүтерен эрерин булан тыллаабыттара. Билбите манна келбите келен баран сразу котону көрө адде магыры магыры хүйрөн келбите. Ага бут тии бихир гетии битигер сразу утары келбите. Эмие. Биллага дечтин. Аны боллана оту яригар боллагана уйурга баран катынанныгар оту яребит. Жикти ылгылак сүйүчетигер да келен баран котонго кирбетага билигин телге хегер сылжан көңүлө хыр уоннугар каары сир. Нам ветеринарын кытта кассата жибдем. Аны хүбелеби таба дуругам ага ден. Ол болан эппите котонго келлери мэ келлер дакына хыразы бүйүргөр оксон кайяга ден. Өлөн калдын септен. Ол ен тахайды туппуппут олоктым нэйн олокна дейппат. Агая конуктага төтөрөбүт тыгынырай маган карга холоон тулуурун беримет жылуурун ихин карчаны жанаттатылар. Тахаржы төтөрөбүт нирей тутатна котонго киллер биттере. Билиген кахайтыр нактарын тахаржыгын сыластыы киллерен нирей сосканын аталлар. Туу хакта күңөстө кили кийле үтү берер. Онун ото тот нюэл наалсылжар. Саа бие. Биегер жар аңа. Икки согото ону бастыкыта болана уол. Карчаны быгыта тахата үтүкчү этим марынныр. Онтон ураты ханнак сүйүнү жиктирген жон серге ара сирттен тааттатан тие келен көрөн бараллар диен кахайыттар үөрекеп сийлер. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениете үөһэ билүү. Өп карчы камсаанын үөрүүгар саха сирин педагогтор оңорбут методический үлөлөрү бүтүн Россия үрдүнөн тарганар үөрөк программатынын буулар кыыктак. Жокускай отут бири соскулата национальный банк филиалын кытты биргі үлелен финансовая грамотность предметка пособиялары рабочей тетереттер оңырдулар. Бу оскулага өп қарчы қамсаанын үйретер жарык неделеға бирде болар сылаңа ракем ұстаты оғылар. Теорияны үйретен практиканы кытты білсен үшуге сетейленділер. Сотору каминан отут бири соскула программатын Россия банығар пилотны бірекі келдерерге көмскі өктерем. Бүгүнгү олокко аныгыл ого бээте сатаан карчытын жагына үөрөнергер үөрөтөр тетерет. Бул анманна араас бу тетерет биһине республиканский региональный компанияга олугуран олоксүйбүт тетерет. Манна араас Ярославский музей тугуттан карчытын коллекциятынтан сагалаан бу бүгүн ого бүтүнүүтө бээте араас материалтан карчытын карыстан экономиялан араас оңоктору оңорургар тирердер үөрөк. Саха Сиринуна Болгария кинематографистер Устубут Ага Ден кинега сүрін ролары толырбут Феодосия Ивановна Михаил Апросимов бүгін жокускайга келдилер. Билетер булакка Ага кино нуроттар кардыларынага Берлинале 2-нче уанагыс фестивалга үрдүк сыныбылы ылан терен түмүктүр киетигер кен көрүүгө таксыбыта. Беги корреспондент Екатерина Амосова салгыр. 90 ытыс тыыха өрө кабыллар сөгүү мактайы үөрүү агарды. Маннык түген оннооор аатырбыт артистерге ыра санаа ымыыта буолар. Онтон биһиги бир да дулаахтарбыт Берлиннеге кийине түүргетигер торгоонноохтук ааттанан Ага кийине улахан фестивали түмүктээти.
ага кинага котуга агаяксан нах омуктар жылгалара бир же керген ологунан ойланар. Галага бахалыгын Нанук образын Михаил Апросимов итагатилахтик арьер. Саха театрын артыга бүнине уанчы кинага оғылу бітерәрі ага уратуледен етер. Ичугайда кинага сахалыгын арлы фут барда. Ол бар анықтын хендке кугаган кейде түшуе бит. Ман куттан ахан абытым. Онтон болуан, веребуату болуан сұрыгынан тақа. Онтон Нанук кергенін оруолуын Феодосия Иванова толырыр. Үсоға күн күбе иете, эяға себе аммаға олырыр, әдәріттен Народный театрға сылжар. Берлинге пресс-конференцияға сұрналыстар уанна кейлік ведіктері әйеге үләғіт ұғылычу ен саналабыттар. Маныға Феодосия Дмитриевна сақалы бәртсемәдік бұғарар. Бәбіт сөббітігер, бәбіт тұлбытынан оңыр боламыт олақ шөйе біт, олақ долғы деген оғатық театр цианатыға қайтаға жаңқырдығандығы оңыр. Ага кине бу сақасырын онна Болгария кинематографистарын кыттыгас бірейегам. Онан бастан ута тыл өз өттігер Кралан Мәйдепіппіттен устар үле ұмпығын-чымпығын Степан Бурнашов сегетер. Кимір англиске, де кимір неместе, кимір хақылы, кимір мүтчелыхен тоқ осыды, бұқыр осыды, қолыбыр. Сақылар кетті англиске деген ражарин, бұлалам, халгардың хақылы ған ражарин. Чәтендеки өренен бір ұлған команда болан. Таварыстан шобады үлілен бідіріп бі. Бір керек себілігі дейін айыр бөлік болған үліні пулионкаға түйерен үңі юда үрді қайчыстыла. Қолбон түйе тоннатан тақса ұяғыннақ пулионка туғаналы бұд. Кенопулионочный процесс қайда өлейділерін көрді бұд. Аты нетерегіне. Неделіға үстті пулионкаларын обработкаға, проявкаға Парижға кеталдырды. Онтуған әме өлі таможын яңнық мәннік, администраторская группа, продюсердар. Кинени былырын Кангалас кайытын тумуһугар Жакускай таһыгар өлүөнө турук очостаргар уһубуттарам. Жиктите диен ия ялга суолу арьян биэрер курдуга. Бургалас сыныстар бытыгар бурга тиһэр күннах наалыкт күнкелер иди эмиске байы туман тахан келер калламлык тух бар кергелин айылга шөйүм көстүйдүн бардын кэдэдэ. Ол барда ол экраңын көстүйүп болуктах ол хин соган мактайын. Бу хамыше кине дейбиттер. Онон сахасыринеагы кине искусствата өсү үрдүк үктелге таксаргар түйрөк түстө кырды оңолунан. Берлинале фестивалга бийребили ылбыт ага кинени күйөрү сайын Жакускайга көрдөрүлгө буланынлар. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Василий Степцов, Сахаринеде, Жакускай. Биеге бүгүнгү сонумут этенник, этенге булуң, көрсөк кадирим.